ukushunyayelwa kwayo yenza abantu bavuye. Haleluya. Ngoba besikade sibotshiwe, sivalelwe ejele ngenxa yokona kwethu. Haleluya. Ngenxa yesono besisejele. UYesu weza ke ngoku wazosihlawulela ngegazi lakhe sisejele. Haleluya. Wazosikhulula uYesu phi ejele. Ngoba kuthiwa sathengwa ngentoni? Ngexabiso. So uYesu wasibhatalela siphi? Sisejele. Xa sithunywa ke ngokuthina abashumayeli kuthiwa hambani ke ngoku niyoshumayela indaba ezitheni ezilungileyo. Zithini izindaba ezilungileyo? Zithi usejele. Akumelanga ubusejele ngoba utheni? Ubhatalelwe nguYesu. Kutheni ke ngoku abantu besiva kakubi okanye bekwantya xa esejele? Kuthiwe phuma ejele ngoba uhlawulelo. Kodwa abantu bayankwantya kungoba sibaxeleli loo nto. Haleluya. Thina sisabaxelela ngejele leba kuyo, sisabaxelela ngobungozi bejele leba kuyo. Asitsho uba ubhatalelwe, uYesu wakubhatalela. Haleluya. Uphume kanjani ejele? Ngokukholwa. Andithi umuntu xa ekuphathela indaba kukuwe uba uyazikholwa na ezi ndaba kuphathele zona okanye azikholwa. Andithi kunjani? Umuntu ukuzisela ntoni? Indaba. Athi nasi indaba endikuphathele zona. Kube kuwe ke ngokuba uyakholwa na nokuba awukholwa. Haleluya. So ezi ndaba ke ekuthiwa masizishumayele zindaba ezilungileyo ezithi kule jele okuyo awunatyala, wabhatalelwa. Haleluya. Uba usejele namhlanje, ijele yobumnyama, uhleli ngoba ungakholwa. Haleluya. Ngoba uYesu wathini? Wasihlawulela, wahlawulela bonke abantu nabangekazalwa, wagqiba ukubahlawulela. Kushiyeke kubo uba bayakholwa na yiloo nto uba uYesu wababhatalela. Benza umzekelo apha ejele pha phezulu eprison. Ufike ubhatalele bonke abantu abapha ejele. Amen. Ungene kwi-offices. Amen. Zapha eprison. Ungangeni pha kukhona amabanjwa. Amen. Ufike uwabhatalela uthi wonke amabanjwa lapha, amatyala wabo ndiwathathela kum, ndiyawahlawula. Haleluya. Vele kokuphuma uhambe. Amen. Umuntu ozohamba ke ngokobabalisela pha athi hey phumani, kufike umuntu apha walihlawula ityala leli. Amen. Abanye ngeke bayiqonde. Andithi kunjani? Bangathi hayi ngeke umuntu avela ndibhatalela ityala lami. Hayi ngeke. Amen. Haleluya. Umuntu ahlale, into ezomenza ahlale yintoni? Inye. Hayi ngoba akubhatalwanga, kubhatelwe, kodwa yena utheni? Akakholwanga yiloo nto. Haleluya. So into eyenza ke kube nje, eyenza abantu baqhubeke nokuhlala ejele, into eyenza abantu baqhubeke nokubulaleka inye, akudingeki imisebenzi, kukungakholwa kwaba. Haleluya. Kukungakholwa. uYesu wasibhatalela kwaba kanye. uYesu akazuphinde eze azobhatala. Wena kholwa uba uYesu wakuhlawulela. Haleluya. So uYesu wabhatala zonke izinto zenzayo. uYesu wagqiba ngazo ezithiwa zizono. Amen. Wakuhlawulela uYesu. Owakho umsebenzi uthini? Kukuphuma ejele. Ngoba ijele itheni? Ivuliwe. Siyayikholwa lithetha kubana bathi hayi ndiyakholwa. Amen. Haleluya. Uyakholwa ijele ivuliwe? Okanye ufuna ukuzibhatalela? Ngeke ukwazi ukuzibhatalela. Never. Ngeke ukwazi. Haleluya. Ngeke ukwazi. Abantu ku-Old Testament kaloba bexhela, kwaxhelwa inkomo, igusha, amahobe. Amen. Xa bonile abantu bhatalwe ngegazi lemfuyo. Amen. Kodwa loo nto zange imncede nganto umuntu, zange imkhuphe ejele umuntu. Haleluya. Kwadingeka uba makuze bani?
makuze uYesu azohlawula, ahlawulele bani? Umuntu. Hallelujah. Khona ukuze umuntu aphume phi? Ejele. Hallelujah. So apha ke kule ndawo siniphathele indaba ezilungileyo, indaba zovuyo olukhulu. Zithini ezindaba? Zithi kule kono kuyo, kule jelo kuyo wabhatalela. Cha into ekwenza uhlale kule kona kukungazi. Namhlanje ke ndikwazisile owakho umsebenzi mnye kukuba ukholwe. Hallelujah. If you don't believe, uzawuhlala kule jelo kuyo. Uphuma ngokukholwa. Siyamba sonke. Uphuma nganto? Uphuma ngokukholwa. Xela umakhelwane wethu makakholwe. Hallelujah. Ngakumbuza umakhelwane uba ingabe uyazikholwa lezi ndaba siziphethe. Hallelujah. So ukusindiswa ke akuyonto enzima. Amen. Ukuzibe enzima yenziwa sithi thina abashumayeli. Kodwa ukusindiswa akuyonto enzima. Ukusindiswa ukukholwa kwiindaba ezilungileyo, kuba ezindaba zinyanisile, inene uYesu wandihlawulela. Hallelujah. Vele ukuthi uphume nje. Kodwa abantu bahlale kwezi njalo bahleli kuzo. Thina men of God sifike sagcininisa ngale ndawo abakuyo. Asathi ba nanku umnyango uvuliwe. Sathetha ngezenzo zasejele. Hallelujah. Sivele sathetha ngezenzo zaphi? Zasejele. Izenzo ezenziwa ngabantu abasejele. Asathetha ngento eyenziweyo nguYesu. Hallelujah. Sithetha ngezono, sibangxolela ngezono abantu kwathi sona. Bathi izifebe yonke lanto sibangxolela ngantoni? Ngemisebenzi yasejele. Futhi bayayazi kuba imisebenzi yaphi? Yasejele. Imisebenzi yaphi? Yasebumnyameni. Ngoba ejele kuphi? Kusebumnyameni. So sibaxelela ngemisebenzi yale ndawo abakuyo. Asibaxeleli ngomnyango wokuphuma kule ndawo bakuyo. Hallelujah. Hiyo lento abanye bakwantyayo boyinkushumayele bancangcazela abantu. Hallelujah. Ube ngathi uYesu uzovela abuye ngoku ebeni kuyinto engekhoyo leyo, akazubuya ngoku. Amen. Sibenza abantu bancangcazele. Kanti indaba ezilungileyo azithini? Azicangcazelisi, ziyavuyisa. Zenza umuntu evela mnandi. Indaba ezilungileyo. Okanye ukhona umuntu ongalintolika ligama elithi indaba ezilungileyo. Hallelujah. Lengale ndlela endichaza ngayo. Kuba indaba ezilungileyo zithini? Zivisa kamnandi. Zindaba ezingalunganga ezivisa kakubi. Amen. Hallelujah. So ivangeli zindaba ezilungileyo. Hallelujah. Sasithetha ngegospel befamba wonke umuntu ancume, wonke umuntu eveka mnandi xa endimamele. Athi zimnandi ke izindaba. Hallelujah. Kungabikho umuntu onkwantyayo. Uthi sana vela buye ngoku. Hayi ngaba ndiyaqhatha mina. Kuba ndingatsho akazubuya ngoku. Hallelujah. Sizophuma pasiqoqe sound. Akazubuya tu. Akusasa sizobe silapha entintini. Akazubuya ngoku. Hallelujah. Amen. Ndifuna noba uyakholwa umamkela uYesu ngenhliziyo evuyayo, ngenhliziyo eva kamnandi, hayi ngenhliziyo yokunkwantya ukoyika. Hallelujah. uThixo uluthando. uThixo uyabathanda abantu. Hallelujah. So ndifuna ke xa kuthethwa ngegospel bekufuneka ubone uthando lukaThixo, ungaboni ukukhohlakala kukaThixo. Siyaba sonke. Uthe xa kuthethwa ngosindiso uthi yamnandi ke lento waze wandithanda uThixo. Ndathi ndingenzanga kabuhle ndisenjele kodwa wakhetha ukundibhatalela. Befana ngokuwena xa kushunyelwa ubone uthando lukaThixo, ungamkwantyi. Unkwantya nje kungoba umshumayeli uchaza uThixo okhohlakeleyo, akachazi uThixo oluthando. Hallelujah. uThixo uyabathanda abantu. uThixo akasigwebi ngokwendlela abantu abagweba ngayo. uThixo akasijongi
ngendlela abantu abasijonga ngayo. uThixo usijonga ngoYesu xa esijongayo. Siyama sonke. uThixo usijonga ngabani? ngoYesu. So uThixo xa ebona wena ubona into eyenzeka kubani? kuYesu. Siyama sonke. So xa uphuma apha ke yeke ukuzikhondema ngenxa yezinto ozenzileyo. Hallelujah. Owakho umsebenzi ukukholwa uba uYesu wathini? wakubhatalela. Ityala alihlawulwanga, lahlawulwa. Owakho umsebenzi ukuthini? Ukuba ukholwe uba uYesu wayenza loo nto. Veni koko uphume ejele. Siyama sonke. Ukusindiswa kumnandi, ukusindiswa yonto inzima, ukusindiswa kubilisi ngabunzi, ukusindiswa yinto iyona nto yake yamnandi ngaphezulu kwezinto zonke. Ukukhutshwa ejele uthi ugwetyiwe kodwa ukhutshwe ejele mahala, ukhutshwe ngumntu. Imnandi loo nto, ayimnandanga? Imnandi loo nto. Hallelujah. Uthi ungakwazi tu ukuzihlawulela kodwa kufike umuntu athi ndiyakuhlawulela kule jele okuyo. Phuma kule jele. Imnandi loo nto. Ayoyikisi, ayincancazelisi kodwa iyavuyisa, iza novuyo enhlizweni yakho. Hallelujah. So ndiniphathele iindaba ezilungileyo. Ndiniphathele iindaba zovuyo olukhulu. Hallelujah. Siyama sonke. Ingaba uthi ke ngokumbuzo wami, ingaba uyakholwa na zezindaba endikuphathele zona? Uba kule jele okuyo, phuma ngoba uhlawulelwe. Ewe ubuwonile, ubungumoni, kodwa kwafika uYesu wakuhlawulela. Awunasono, isono sakho sahlawulelwa. Hallelujah. Isono sakho sathini? Sahlawulelwa, sabhatalwa. Awunasono, awunatyala, ityala lihlawuliwe. Yiyo le nto uThixo xa ekugweba andithi kuthiwa ongakholwayo sele gwetyiwe. Akuthi uba abenza into ethile nento ethile sele begwetyiwe. Into ezokwenza ugwetywe nguThixo kukungakholwa. Athi sele ekubhatalele kodwa ungayikholwa loo nto. Kuthiwa abakholwayo abasenakugwetywa, kodwa abangakholwayo sele begwetyiwe. Hallelujah. Akuthiwa abenza 1 no 2 no 3, kodwa kuthiwa abangakholwayo. Ngoba la 1 no 2 no 3 omenzayo wahlawulelwa yena. Owakho umsebenzi uthi ukukholwa. Siyamba sonke. Amen. Only believe. Your requirement inye, kholwa. Sufuna ukubili ibunzi ukuze wamukeleke kuThixo. Hallelujah. Thini? Kholwa. Hallelujah. Ukusindiswa kumnandi, ukusindiswa kulula, ukusindiswa yonke inzima. Amen. Sathotyelwa intambo. Manenza umzekelo babe ndiniyazi intambo ifike etsityo kwi-Olympics okanye nasesikolweni. Ngela xesha lokubaleka afike utsityo nentambo. Utsityo ixesha lokubaleka phofu okanye lemidlalo ebhola. Niyayazi la ntambo ifike etsityo. Hallelujah. Mntu agijima afika ayitsile. Hallelujah. So kwakunjalo, kwakufuneka sitsibe intambo. Kodwa yathotywa intambo yabekwa phansi nguYesu ukuzitsityiwe nditsho nalusana, ukuzitsityiwe nditsho nasisiqhwala. Hallelujah. So uYesu konto yenzileyo yathanda ukutswina nje. Hallelujah. So uYesu wasenzela izinto lula. Xa kuthethwa ngendaba yegospel kuthethwa ngeyona nto yakhe yalula. So uYesu wasenzela lula izinto zazinzima, wasenzela lula. Hallelujah. Ngabe uyayikholwa lento ndiyithethayo?
Amen. Inye into zokukhulula intoni? Ukukholwa kwaba. Hallelujah. Uba ukholwa uzawuhlala kule njelo kuyo. Sabhatalelwa sonke, nditsho noba uphuma kwikhaya elinjani, noba ubuwenze ntoni, noba ububulela abantu abangaphi, yonke loo nto utheni? Ubhatalelwe nguYesu. Amen. Owakho umsebenzi kukuthini? Kukukholwa. Hallelujah. Asivala amehlo wethu siyothandaza egameni likaYesu. Ngubani na okholiweyo lolu daba endiluphetheyo namhlanje? Iindaba ezilungileyo. I-requirement inye lukholo. Only believe. Only believe. Ndifuna ukuthandaza nabatshoyo othi ndiyakholwa kwezi ndaba ezilungileyo. Ndiyakholwa. Xa kanti uThixo undithanda kangaka, ndithi ndisejele andibhatalele, ndiyayikholwa loo nto uba uThixo undihlawulele, uyandithanda uThixo. Ndifuna xa usamkela uYesu ungamamkeli ngenhliziyo engcancazelayo, enkwantyayo. Ndifuna ubone uthando lukaThixo. Ndifuna ubone ukuthandwa nguThixo. Masivala amehlo sonke. Parapapakadusha lababasaprakadaya. Ndifuna abantu abatshoyo othi ndiyakholwa kuYesu. Usothi uyakholwa, uphumile nje. Awuphumi ngoba ibivaliwe. Ibihleli ivuliwe qha ubungazi. Namhlanje ke ngoku ndizokwazisa uba ijele ivuliwe. uYesu wakuhlawulela. If you believe, xhoma isandla sakho sivale amehlo. Sukholwa ngoba ubona ozena ententene ekholwa. Akutsho bakholwa ukubone omnye kholwa. Kholwa zindaba ezilungileyo. Sukholwa ngumuntu osecaleni kwakho. Kholwa kwezi ndaba endikuphathele zona. If you believe, phakamisa isandla sakho ndisibone. uThixo uyayibona inhliziyo ekholwayo. uThixo uyayibona inhliziyo ekholwayo. Para papa kadosha la baba saprakadosha la prakasala baba sapakadaya parahade. Mabese ngaphambili abo bakholwayo. Uthiwa abakholwayo abasena kugwetshwa. Mabese ngaphambili abo bakholwayo sizothandaza nabo. Mabese ngaphambili abakholwayo. Abakholwayo mabese ngaphambili. Nesiphakamisele izandla kanti andikholwa. Ndithi abakholwayo mabese ngaphambili. Sithandaze nabo egameni likaYesu. We thank you, Holy Ghost.